Шупашкара Атӑлҫи федераци округӗнчи фтизиатрсем пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсем хӑйсен ӗҫтешӗсене паллӑ пулӑмпа, туберкулеза хирӗҫ кӗрешекен диспансер 85 ҫул тултарнӑ ятпа саламларӗҫ. Ҫакӑнпа пӗрлех вӗсем хӑйсен ӗҫӗнчи ҫивӗч ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Хӑнасем хутшӑннипе наукӑпа практика конференцийӗ тата канашлу иртрӗ. Унта тӗрлӗ регионти ҫӗр ытла специалист пулчӗ. Тухтӑрсем ҫӗршыври туберкулез чирӗпе ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва, Раҫҫей фтизиатринчи ҫитӗнӳсене тата ҫак амака сиплемелли ҫӗнӗ мелсене сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Республикин фтизиатрӗсем хӑйсен паха ӗҫ опычӗпе тата чирлекенсен шутне чакарас тӗллевпе мӗн тунипе паллаштарчӗҫ. Чирлӗ ҫынсене сыватас енӗпе вӑхӑтра флюорографи витӗр кӑларса, вӑхӑтра прививкӑсене туса туберкулин диагностикипе ача-пӑчасен хушшинче туберкулез чирӗ самаях чакрӗ. Уявра ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунисене тав хучӗсем парса чысларӗҫ. Пирӗн республикӑра пысӑк опытлӑ фтизиатрсем тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсен хушшинче ҫемье династийӗсем те пур. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ фтизиатрӗ Лидия Алексеева 47 ҫул профессине парӑнса ӗҫлет. Эпӗ ку профессипеле университет пӗтернӗ хыҫӗнченех 1975-мӗш ҫултан ӗҫлетӗп. Пӗр чарӑнми. Малтан интернатура пӗтертӗм, унтан клинический ординатура, зав отделением пулса нумай ӗҫлерӗм. Ну, ытларах эп хам профессине ҫав тери юратса ӗҫленӗ. Ӗмӗрӗпех Ман мӗнле калас-ха, больной вилсессӗн эп хам та пӗрлех вилетӗп. Больной чӗрӗлсессӗн эп чун-чӗререн савӑнаттӑмччӗ. Фтизиатрсем умӗнче тӑракан тӗп тӗллевсенчен пӗри туберкулез чирне малтанхи тапхӑрта тупса палӑртса ҫийӗнчех сиплесси. Ҫакна тума пулӑшакан пирвайхи мел вара халӑха вӑхӑтра флюорографи тӗрӗслевӗ витӗр кӑларасси. Профилактический осмотр, халӑха флюорографи витӗр, туберкулин диагностика витӗр ача-пӑчасене кӑлармалла пирӗн. Вакцинаци, ревакцинаци ҫав тӗллевсем пирӗн пӗрремӗш тӑраҫҫӗ. Если эпир своевременных выявлять тӑватпӑр ҫав хамӑр больнойсене, эпир вӗсене, конечно, питӗ лайӑх вылечить тӑватпӑр. Пирӗн задача вилмелле мар больнойсене вилӗмрен ҫӑлса хӑвармалла. Пирӗн пӗтӗм чун халтан тӑрӑшса ӗҫлемелле. Эпир врачсем, фтизиатрсем ҫавӑн пек ҫынсем. Эпир ӗмӗрӗпех ҫавӑн пек ӗҫлетпӗр. Хамӑра мӗнле калас, чун-чӗререн парса тӑрӑшатпӑр ҫак халӑхшӑн. Форума пухӑннисем Раҫҫейре ытти ҫӗршывсемпе танлаштарсан туберкулез чирне чакарас енӗпе кӑтартусем япӑх маррине, ҫапах та ку тӗлӗшпе малалла та тӑрӑшса ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Вадим Владимиров.